Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wayamikira Thandikisi yemwe ndi chiphadzuwa cha dziko lino kamba kogwiritsa ntchito udindo wake kuthandiza pa ntchito zosiyanasiyana. Boma layamikira ubale wabwino omwe ulipo ndi kampani zomwe sizaboma mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi akatswiri a chikho cha Castelo. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wayamikira Thandikisi yemwe ndi chiphadzuwa cha dziko lino kamba kogwiritsa ntchito udindo wake kuthandiza pa ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. Dr. Ansah amayankhula izi ku ofesi yawo mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana ndi chisi. Dr. Ansah walimbikitsa chiphadzuwachi kuti chilimbikire pa ntchito yake maka yolimbikitsa achinyamata pa nkhani yodzidalira. Boma lati ndilodzipereka kulimbikitsa ntchito za uchembere ndi ubereki wabwino pogwiritsa ntchito maubale ndi maiko ena komanso mabungwe othandiza dziko lino. Boma lati mkulu woona za ntchito za umoyo mu nduna wa za umoyo Wilson Chingani ati kugwira ntchito limodzi ndi boma la Norway kwakhala kofunika kwambiri makamaka polimbikitsa ntchito za umoyo. Achingani amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe aphungu a ku nyumba ya malamulo a dziko la Norway amayendera chipatala cha Bwayira. Zambiri mu lipoti ili la Chisisimoyo. Aphungu a ku nyumba ya malamulo ochoka mdziko la Norway anati apitiriza kuthandiza dziko la Malawi pomwe anayendera chipatala cha Bwayira ku Lilongwe. Aphunguwa anayendera chipatalachi motsogozedwa ndi bungwe la FIPAM pofuna kuona momwe chipatalachi chikuchitira ntchito zake za umoyo. Mkulu woona za ntchito za umoyo mu nduna za umoyo Wilson Chingani anayamikira dziko la Norway poonetsa chidwi pa ntchito za umoyo mdziko muno. Zipatala zambiri zomwe zili m'masite njonena kuti tili congested komanso pofuna kuchepetsa makamaka kuunjikana kuno kubwayira komanso munjira ina kwa anzathu aka mu Central Hospital ndi utsogoleri ochoka ku Ministry of Health takweza zipatala zathu zomwe zili mtawuni kuchoka pa health center kufika pa community hospital koma kwambiri ndi papepala. So pano tikusakasaka thandizo, so kubwera kwa alendo ngati amene wakuthandiza chifukwa tapasa chithunzithunzi cha njira yomwe tatenga ngati boma kuti tipange deflate ma facility amene ndatchulawo. Mmodzi mwa aphungu a ku Norway Kathy Lee anayamikira kugwira ntchito za umoyo pa chipatalachi chifukwa cha kudzipereka kwawo ngakhale pali mavuto omwe akumana nawo. Mkulu wa bungwe la FIPAM Donald Makwakwa anati bungweli lili pa ubale wabwino ndi dziko la Norway lomwe likuthandiza ntchito zomwe bungweli likugwira mdziko muno. Pakali panopo tili pa ubale ndi mabungwe a ku Norway amene anatipangitsanso kuti tikhale ndi kuthekera kobweretsa ma MPs okuti abwere kuno ku Malawi ndi cholinga choti adzaonetsetse okha pa kuti kodi thandizo amene amatipatsa tikugwira ntchito bwanji komanso kodi mavuto amene ali ku Malawi kunoko ku nkhani ya uchembere wabwino ni mavuto a mtundu wanji kuti akabwerera kwawoko monga ma MPs aphungu a nyumba ya malamulo mwinaso akhoza kukathandizira kukatimira kumbuyo ku parliament yakwawoko kuti thandizo lobwera kuno ku Malawi likhale thandizo loti likhoza kukafikira mavuto amene iwo aona pa nthawi imene anadzatiyendera. Aphungu a ku nyumba ya malamulo ndi amabungwe ochoka mdziko la Norway ali mdziko muno kudzayendera ntchito zosiyanasiyana zokhudza umoyo. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Oyang'anira chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth Central alamula ogwira ntchito onse kuti ayambe kuvala uniform ya madepartment yawo komanso makhadi owazindikiritsa komwe akugwira ntchito ID kuyambira sabata lino. Mkulu wa chipatala cha Kwech Dr. Patrick Kamalo walengeza za lamuloli pa msonkhano wa pachaka womwe unachitikira pa chipatalachi. George Muhango walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Elin Chimoyo. Malinga ndi mkulu wa chipatala cha Queen Elizabeth Central
Dr Patrick Kamalo ganizoli ladza kamba kakuchuluka kwa anthu onamizira kuti amagwira ntchito mchipatalachi. Chipatalachi chati pali anthu ena omwe akumanamizira kukhala anamwino kapena madokotala nkumalowa m'mawadi mcholinga chofuna kubera ndalama odwala. Dr Kamalo watsimikizira ogwira ntchitowo kuti oyang'anira chipatala agula mayunifomu ofunikira komanso kupereka makhadi olowera ku ntchito kuti ogwira ntchito enieni azidziwika mosavuta. Takonza njira yona kuti no anthu olowa mchipatala muno akhale ochepa. Ndiye ma staff ndemenda zolowa mchipatala akhani ma IDs pakanjiro azilowa komanso ma patient. Koma ena ali onse ongobwera kuzatsewera mchipatala muno tipeza njira yona kuti no anthu amene wasamatani asamalo kuti no musakhale anthu ambiri ochuluka. Ndikubira nyimwa zoko no sabata yata tinatulusaso chikalata chona kuti kumutchale kwathu sitifuna kuzikhala anthu ambiri. Chifukwa zimene jaso anthu amalowa ngati mudzina kuti no akapanga nkhani zamaliro koma ena yonso ali akuba. Pa msonkhanowu Fegi Bodole yemwe ndi mmodzi mwa anamwino pa chipatalachi wati maganizowa afika pa nthawi yake. Kamana kuti tiye tivale ma uniform anthu amakana ndi ma scrubs amene abwera wongoti akupezeka mabero chani anthu anangona ngati mwayi wawo ndipo zonadi chifukwa anthu amene avalira kali scrub suit sakudziwika kuti uyu ndi ndani amapeza kuti ndi patient attendant apeza kumulembera munthu mwina ma x-ray ine tundakhala ndikuwapezapo anthu izi sizabwino munthu fika mabisa lilamo. Nde panopo mmene atitsimikizira kuti ma uniform agulidwa momwe ayena kuti unamwino tinawukonda chokera pasi pa mtima. Kupatula nkhani za kayendetsedwe ka ntchito pa msonkhanowu panali magule achikhalidwe komanso zokambirana zakuyipa kwa katangale. Ogwira ntchitowa anavomereza mogwirizana kuti vuto la katangale layipitsa mbiri ya chipatala chachikuluchi. Chipatala cha Queen Elizabeth Central chimathandiza odwala amene akusowa chithandizo maboma onse amchigawo chakumwera. Bungwe la NIFI lakonzanso chipatala chaching'ono cha Bangwe ngati njira imodzi yothokoza anthu mderali omwe anatenga ndi kubweza ngongole ya bungweli mokhulupirika. Zambiri mulipotili la Rashida Matandika. Poyankhula pamwambo wotsimikiza kuti ntchito yokonzanso chipatalachi yatha, wapampando wa bungweli a James Naphambo ati ntchitoyi yagwirika pofuna kuyamika anthu omwe abwenza ngongole moyenera kuti azipeza thandizo la zaumoyo moyenera. Ife anifi ndili ndi policy yonena kuti constituency imene tilipire bwino ndalama timakapasa what we call social responsibility. Ndi kuno ku Bangwe constituency imene iyo yabweza ndalama mosangalatsa kwambiri. Abweza ndalama 91%. Zimene ngongolazo abweza 91%. Ndiye nafe pofuna kuti tiwathokoze anthu amenewa naganiza kuti tipereke kwa anthu kenakachi. Mawu ake mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman yati anthu amudera lawo akwaniritsa kubwenza ngongole kamba kakumvetsetsa udindo wawo ndi kusintha kaganizidwe. Choyambirira nchoti anthu aziwe kuti NIFI si yachipani. NIFI ndi bungwe lomwe boma linangoyikako ndalama kuti zingongoza ndalama. Ndefeyo ngati anthu akubangwe chisisi chathu chomwe tinawuza kuti ngongole ya NIFI si yachipani. Mungangongola mwenekera kubweza sikuti akansala kapena MP kapena president azakuyikirani kumbuyo ayi. Mkulu oyang'anira ntchito zaumoyo m'boma la Blantyre a Gift Kawalazira ati izi zithandiza kukweza ntchito zaumoyo pa chipatalachi ndi kuchepetsa mavuto omwe analipo. Leo ndi tsiku lopambana kwambiri kwa anthu akuno ku Blantyre komanso kuno ku Bangwe chifukwa cha ntchito tamandika imene anzathu a NIFI agwira pano atikonzera chipatalachi mwina ndi mwina mmene muonongeka kutipentera chioneka cha ukhondo kwambiri. Ndi ntchito yayikulu kwambiri ili pano atiuza kuti ndalama zimagwiritsa ntchito pafupifupi 400 million kwacha. So muona kuti ntchito yayikulu imene agwiridwa pano pa ife tosangala kwambiri komanso anthu akuno ku Bangwe titha kuwathandiza ndithu mu chipatala chioneka bwino. Chipatala cha Bangwe chimathandiza anthu oposa 200,000. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Mkulu wa polisi mdziko muno a Richard Luhanga wayamikira boma la Japani kamba kothandiza kupititsa patsogolo ntchito za nthambi. A Luhanga anena izi ku Lilongwe pa mwambo olandira thandizo la zida za mayimbidwe za nthambi ya polisi ya brass band zomwe cholinga chake ndi kukweza kagwiridwe ntchito ka polisi mdziko muno. Mphatso Mataya walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Poyankhula atalandira katunduyu,
mkulu wa polisi mdziko muno a Richard Luhanga wati zidazi zithandiza kukweza ntchito za nthambi za mayimbidwe ya polisi, monga kuonjezera chiwerengero cha akatswiri a mayimbidwe komanso kuthandiza pomwe akukonzekera kukayimba kuzochitika zosiyanasiyana. Aluhanga ati zidazi zithandizanso pa ntchito yofikira anthu m'madera osiyanasiyana ndi uthenga okhudza zachitetezo kudzera m'mayimbidwe. Basa zida zosiyanasiyana zokwanira 30 ndio titathandizika kwambiri kuti bandi yathu ibe pasokolo. Muziwa kuti bandi ya mala polisi imagwirisidwa ntchito zosiyanasiyana. Timayigwirisa pa ntchito zathu zolimbana ndi umbanda mbavu tikamafuna kuti tifalitse mauthenga. Komanso imagwiriranso ntchito zothandizira zochitika zakuluakulu kandi miyambo ya president mapresidenti akunja. Komanso anthu amalawi bandi ndi yawo amayichita hayala imatha kugwira ntchito zosiyanasiyana kuti ipange zonsezo imene kuti ikhale ndi zida zimenezi. And lero kuti tingalandire zida zochuluka choncho pa nthawi imodzi kuti zithandize bandi fosangalala. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi a Naito Yasushi ati thandizoli ndi umboni wa ubale wabwino omwe ulipo pakati pa mayiko a Malawi komanso Japan, ndipo alonjeza kuti apitiriza kuthandiza dziko lino kudzera ku nthambi zosiyanasiyana kuphatikizapo pa ntchito za chitetezo za polisi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wayamikira thandikisi yemwe ndi chiphadzuwa cha dziko lino kamba kogwiritsa ntchito udindo wake kuthandiza pa ntchito zosiyanasiyana. Boma layamikira ubale wabwino omwe ulipo ndi kampani zomwe sizaboma mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi akatswiri a chikho cha Castelo. Takulandiranenso mu nkhani zathu. Boma layamikira ubale wabwino omwe ulipo ndi kampani zomwe sizaboma mdziko muno. Mlembi wamkulu ku ofesi ya mtsogoleri ndi nduna Rashid Mtelera wanena izi m'boma la Zomba, komwe nthambi ya boma ya Dodma ndi thandizo lochokera ku National Bank imagawa chakudya kwa manja omwe akhudzidwa ndi njala m'bomali. Upire Kaisa walemba ripoti ili. Malingana ndi mlembi wamkulu ku ofesi ya mtsogoleri ndi nduna OPC Rashid Mtelera, kugwira ntchito limodzi pakati pa boma ndi kampani zomwe sizaboma ndi imodzi mwa njira zomwe zingathandize kuchepetsa mavuto osiyanasiyana omwe amalawi ambiri akukumana nawo monga njala, ngati mmene achitira National Bank. Ndondomeko imene zikuyenda bwino chifukwa ndi mmene tinapemphera ndalama zimene timapempha zinali 230 something billion 34 koma apapa pali kusowekera kwa 71 billion mwinaso yatsikirako chifukwa pakati patakhala tikulandirabe chithandizo chosiyanasiyana. Ndiye ndikathonera kuti ntchito imene ikuyenda bwino, koma mwadzina lake kuti ndi ngozi zadzidzidzi mapezeka kuti nthawi imeneyo tinaganiza kuti pakhala ichi ndichi, koma zina zikubwerera sitimadziwanso kuti anthu azizula chimanga ngati mmene inapangira ng'ambamu, ndikuti pafunikirabe kuti mwina otithandiza azitithandiza pafupi. Mkulu wa National Bank Masauko Katsala wati banki ndiyodzipereka kutenga nawo gawo lothandiza anthu mdziko muno, ndipo nchifukwa chake anapereka thandizo la ndalama zokwana 300 million kwacha kuti Dodma agulire chakudya chomwe chagawidwachi. Titamva kudandaulira kuchokera ku boma kuti mdziko lino mabanja ena akhudzidwa ndi njala chifukwa cha kuvuta kwa nyengo, tinaona kuti chinali chinthu chabwino kwambiri kuti ifeyo ngati National Bank imene ili ya Malawi, imene tikupanga business yathu kuno ku Malawi, titengepo gawo pokuthandiza pa nkhani imene ya vuto la njala. Ndiye ifeyo tinaona kuti ndi chabwino kwambiri kuti tithandize ndi 300 million kwacha yoti boma ligulire chimanga
choti athandize anthu amenewa amene akuvutika ndi njala. Mmodzi wa akuluakulu ku Dodoma Charles Matabwa wayamikira National Bank kamba kathandizoli komanso kupempha anthu omwe alandira chakudyachi kuti achisamale. Mawu athu ndiothokoza kwambiri banki ya Malawi National Bank imene yatithandiza ndi 300 million komano tikupemphanso ena akufuna kwabwino kuti abwerebe chifukwa sitinafike pamene timafuna thandizo lonse pasalabe gap yochepa koma tikuthokoza kwambiri banki ya National. Manja oposa 38,000 ndomwe akhudzidwa ndi njala m'boma la Zomba. Upire Kaisa, MBC News, Zomba. Bungwe la Kadilia Muslim Association of Malawi lakhazikitsa ntchito yopereka chakudya ku manja ochepekedwa kudzera m'mizikiti ya m'madera ena m'dziko muno. Wachiwiri kwa mlembi wa bungweli Sheikh Laston Liwonde wati thandizoli lafikira kale mizikiti 41 ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu achipembedzo cha Chisilamu kupeza chakudya mu nyengo ino ya Ramadan. Sheikh Liwonde akufotokoza zambiri. Tukupempha asilamu wonse malinga ndi chiphunzitso chathu cha Chisilamu chimatiphunzitsa mtendere. Tiyeni tikhale anthu abata ndi mtendere. Komanso tiyeni tisate Kurani zomwe Kurani yoli kunena kuti wina aliyense akhale ndi pachikondi ndi nzake. Tiyeni titengeza mwezi uno wa Ramadhani. Mwezi uno wa Ramadhani wabwera ni ntchito zikulu zosiyanasiyana zoti tizipanga mwezi uno. Komanso tikuziwa kuti ntchito zimenezo ndi madaliso ochuluka pakati pa ife asilamu. Ndipo tiyeni asilamu ife tonse amene tikusala mwezi uno tigwire ntchito ngati zimenezi. Ntchito yofunikanso kwakukulu ndi mapemphero amene tili nawo kwambiri mwezi unowo. Ndipo tiyeni tipitirize kupemphera kumeneko. Mahekitala 11,109 aminda ya chimanga ndiwo akhudzika ndi matenda ana nzikambe m'boma la Tcholo yomwe ndi minda ya alimi okwana 111,230. Mkulu oyang'anira za ulimi m'bomali a Jackson Mvula wati izi zapereka chiopsezo cha njala m'bomali. Amvula alimbikitsa alimi omwe aona zizindikiro za matenda wa mu minda yawo ya chimanga kuti azule. Yohane Chisomola analankhula ndi Amvula. Njira imene boma laona kuti tiyathandize anthu amene akhudzidwa ndi matenda amenewa kuti chaka chonse chisangopita madzi tikugawa mbewu ya mbatata ndi ya chinangwa. Ngati ifeyo Tcholo tikugawa tinapasidwa mbewu yokwana 44,000 bundles ya mbatata kuti tigawire alimi komanso ya chinangwa 20,000 bundles zoti tiyagawire alimi zimene tapanga amene adzula ndi kuotcha chimanga chawo. Ndi mmene tagawira mbewu imene ya chinangwa ndi mbatata tili ndi chikhulupiriro kuti akakolola akagulitsa atha kugawanso chimanga. Malangizo athu amene tikuwapasa ndiona kuti tiyesese chaka chimene chikubwerachi tigule mbewu za store zimene tikuti certified seed zimene zikukhala zopirira ku mavuto amenewa chifukwa mavuto wanso amabwera ndi mbewu. Pakadali pano akulu ona za ulimi apereka mbewu ya mbatata ndi chinangwa kwa ena mwa alimi omwe minda yawo yakhudzidwa. Vuto limene lakhudza kwambiri kudera langa ndi kwagwa kwambiri mbozi komanso mtenda ya ana nzikambe. Chiopsezo chilipo kuona kuti mene zakhudza choncho madaranga ngati mbali ya matenda ana nzikambe komanso zimenezi kuona kuti ndi kutira chakwandiso ya anthu chakudya sitansi tipeza. Mbewu ya mbatata imene tikulandira pano itithandiza kwambiri chifukwa chonena kuti dera lathu lagwidwa kwambiri ndi nanzikambe chimanga chathu sichinachite bwino. Choncho poona kuti tavutika kumbali ya chimangayo boma laona kuti nichanzeru kuti basi mbewu ya mbatata kuti tikakugerese kumene kwaonongeka kuja ndekuti mbatataso ndi chakudya ngati miti madyera nsima ndekuti zikatithandizira kumene kwavuta kuloweno mbatata kuti zitithandize mbali. Akuluakulu a National Bank atsindika zakufunika koyika chidwi potukula ntchito za magetsi ngati njira imodzi yokwaniritsa masomphenya a chitukuko cha mafaktale a dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki a William Chatsala wanena izi pomwe amapereka thandizo la ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha ku bungwe la Eskom zochititsira msonkhano wa akatswiri a ntchito za magetsi muno mu Africa.
ife a National Bank tinaona kuti nchofunika kuti tithandize mwina usati kuthandiza koma kutengapo gawo kukonzekera conference imene ikubwera pa zinthu zitatu. Poyamba magetsi ndi chinthu chofunika kwambiri. Ngati dziko lino lingatukuke tikuyenera kukhala ndi magetsi, chifukwa kaya ndi kuphika kumene, kaya ndi kugwiritsa ntchito maofesi, komanso kupanga zinthu zosiyanasiyana mafactory zimafunika mphamvu ya magetsi. Choyamba. Chachiwiri, Eskom tinawo ubale ife ngati banki iyo ngati customer, ndi ubale wakalekale, ndipo pamene nzako ali ndi chochitika ife ngati Malawi timathamangapo kuti titengepo gawo, chifukwa chake tapanga zimenezi. Koma kachitatu ndikuti nthawi zambiri anzathu a Eskom amakhala kutumiza ma engineers ndi ena kunja kukaphunzira kuma conference, koma chifukwa choti sangathe kutumiza ambiri pakamodzi amatumiza ochepa. Pamene conference ichitikira kuno kwathu ku Malawi ali ndi mwayi oti anthu ambiri apite conference imeneyo, komanso si Eskom okha, ena amene amatenga mbali zosiyanasiyana ku nkhani za magetsi apitako. Zimene angakambirane kumeneko zotukula ntchito ya magetsi m'dziko muno zithandiza ntchito zonse za chitukuko komanso ntchito zathu za mabanki. Pamene makasitoma athu ali ndi magetsi akupanga mabizinesi, ifenso abanki tili ndi bizinesi. Mkulu woona zachuma ku bungwe la Eskom Brian Disale ati thandizoli ndi chizindikiro cha mgwirizano wawo ndi banki opititsa patsogolo ntchito za magetsi kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Msonkhano wa PESA uzakambirana zinthu zambiri, zimodzi mwa izo ndi ngati za vandalism, zina ndi za ma technology amene akubwera atsopano amene akubwera mu sector. Msonkhano wabweretsa pamodzi anthu ochokera m'mayiko ambiri between 9 and 25, pakati pa 9 ndi 25 anthu amene akubwera tikuyembekezera kubwera ndi 90. Ndalama zimene zafika pa nthawi yake pamene Eskom ngati kampani ndi mavuto azachuma, komanso osayiwala kunena kuti National Bank akhala kuyenda nawo kwa nthawi yayitali, akutithandiza mu zinthu zokhudzana ndi ndalama. So support yabwera pa nthawi yake. Mavuto amene makampani amagetsi amakumana nawo mayiko osiyanasiyana ambiri ayiwo ndofanana, nde tikamapezeka m'magulu ngati amenewa timadziwa zimene zikuchitika m'mayiko ena ndi njira zimene iwo akutsatira kuti apange address mavuto amenewo. So kukhala mu gulu ngati limeneli la Eastern African Power Pool komanso la Southern Africa Power Pool zikutithandizira kuti tipeze upangiri wokonza mavuto ena amene nawo mu dziko lathu. Nkhani za masewero. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yakhala akatswiri a chikho cha Castel cha 2025 itagonjetsa Goshen City dedza Dynamos ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa masewero omwe achitikira pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Hassan Kajoke ndiye anagoletsa zigoli zonse za Bullets, pomwe Chikondi Mbeta Junior anagoletsa kumbali ya dedza. Mtolankhani wathu Foster Maulidi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Akakanali koyamba kuti matimu awiriwa akumane mu ndime yotsiriza ya chikho, ndi pamene timu ya dedza Dynamos imafuna kulemba mbiri yatsopano yotenga chikho chachikulu kwa nthawi yoyamba, pomwe timu ya FCB Nyasa Big Bullets maso ake anali potenga chikho chachiwiri atatenga chikho cha Airtel Top 8 kumayambiriro kwa season ya 2025. Hassan Kajoke anasogoza timu ya Bullets mphindi 57 asanabwere kuzagoletsanso chigoli chachiwiri pa 80 minutes kudzera pa penalty. Ndipo Chikondi Mbeta anagoletsa chigoli chimodzi ya timu ya dedza Dynamos patangota mphindi imodzi. Kajoke atagoletsa chigoli chake chachiwiri kuti dedza Dynamos ikhalebe ndi chikhulupiriro choti ikuzokwanitsa kutenga chikho chake chachikulu kwa nthawi yoyamba. Angakhale Dynamos imabwera ndi ukali kumapeto kwa masewero wa Bullets inakwanitsa kutchinjiriza mpaka kutha kwa masewero, ndipo zinatsimikizika kuti ndiyo akatswiri pomwe avala mendulo za golide komanso kutenga 55 miliyoni kwacha, zomwe ni mphoto yayikulu mu mpikisanowu. Mphunzitsi wa timu ya Bullets Gilbert Chirwa anayamikira anyamata ake kamba koyika mtima kufuna kupambana masewerowa. Masewero okuchako leza mkayiona amene inabwera inaoneka kusuna yonso inayi itakonzeka. Mnaona kuti first half mpira unathala 0-0. Takapa nsina imata kukambana nawo kuti tingapeze bwanji zigoli. Inali kapfani yapa mwamba kwambiri
ndikusokoza yamatanga po apambana komanso ndikusokoza adeza poyikapo mtima kuti ikhale game yapo. mphunzitsi wa timu ya Dedza Dynamos Alex Ngwira wati ngakhale anyamata ake agonja anachilimika ndipo kufika mndimeyi ndi chamuna chomwe pomwe timu itsopano ikhale kuyamba kukonzekera mipikisano ya chaka cha 2026 komanso 2027. munthu ukamenyedwa umakhala down koma anthu akunena kuti ayi mationesa mpira wabwino kwa timu kupanga timu yabwino koma kwa ine ndinena kuti ayi za tipasa chilimbikitso chifukwa chonena kuti pomwe tachoka kuzafika apa ndi zabwinobwino komanso mmene amenyamata amenyera cup final ayimenya bwino kwambiri anayima koma ndinene kunena kuti nthawi zina anthu akamamenya mpira amazakhala ngati kuti nzeru zathawamo mutu. Chigoli choyamba chijachi goalkeeper samayenera kuti apite, chigoli chachiwiri penalty nayonso pena pache inali ndi mafunso ambirimbiri kusiyana ndi mayankho ndino popeza ndizamumpira timalangira zipinga zimenezozo. Chikho cha Castelo chinali chomaliza mchaka cha 2025 komanso 2026 ndipo tsopano matimu akhale akuyamba kukonzekera season ya tsopano ya 2026 komanso 2027. Foster Maulidi, MBC Sport. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa atsikana ya Scorchers yakantha Lesotho ndi zigoli 5-3 kwa chimodzi ku mpikisano wa kusafa omwe ukuchitikira mdziko la South Africa. Ena mwa atsikana omwe anagoletsa ndi Deborah Henley zigoli 3 komanso Aileen Khumalo zigoli 2. Apa ndiye kuti Malawi yachoka pa nambala yachinayi mu gulu A kufika pa nambala yachiwiri ndi mapointi 3 pa masewero awiri. South Africa yomwe yagoletsa Angola ndi zigoli 2-2 ikutsogolera gululi ndi mapoint 6. Scorchers ikuyenera kuzagoletsa Angola ndi zigoli zochuluka sabata lamawa kuti idzachulukitse mwayi wake ofika ndime ina. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wayamikira Thandikisi yemwe ndi chiphadzuwa cha dziko lino kamba kogwiritsa ntchito udindo wake kuthandiza pa ntchito zosiyanasiyana. Boma layamikira ubale wabwino omwe ulipo ndi kampani zomwe sizaboma mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi akatswiri a chikho cha Castelo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Anthu ambiri masiku ano tili maudani opatsirana. Anthu tukuti tikupita kopemphera komano machali chimo ndimenenso mwagona kwambiri miseche. Ndeti peza kuti machimo osamene ali pa dziko lapansi pano chiyambi chake ndi nsanje. Mzimu opasirana maudani uchepe inu kumwamba isiri utizapita ndipo tikawiruzidwa pa mpando wa chifumu. Iye amene ajanda afiti kunyumba kwa kujamusa akakulozani. Ineyo ndi nzanga nducheza naye.